Cearclór. Fáilte go dtí an rang Gaeilge. So, sa chlús tuiscint bíonn a lán anamneacha, logaimneacha. Cearclór, logaimneacha. So, beidir cundé, nó baile, nó cathair. Okay? So, cundé, mar hampla, muo. Baile, cathair na mart. Agus cathair, béal feriste. Okay, so sin sampli. So tá sé an tábhachtach. It's very important go dig into na focail sin. Okay, so sias an seo tá liste an seo tá nócha an seo an liste. Okay, so it's important that you know how they sound. Okay, and as well how they look, because you must but caithfidh tú iad a scríomh sias. Okay, agus tá an litrú tábhachtach freisin. Okay, so if we're a hain, eintrum. Okay, so what we're going to do is ag éist, féach, agus Abair. Okay, so you are going to be ag éisteacht, listening, ag féachant, looking at the spelling, and then you are going to be saying it. Okay, so Abair, to say. Okay, so will to ray? Let's go. Eintrum. Or the vaca. An cabhán. Dira. An dún. Dún an all. Farmanach. Muoinechan. Tír Owen. Bailá clia. Cathairlach. Kilceannig. Kildara. Kilwantáin. An Irvi. Leash. Luck Gorman. An Lungfort. An Lou. An V. Ivália. No, Ivália. Curie. An Chlór. Kirkig. Limnach. Pertlarige. Tibridoran. Galiev. Leitrim. Muo. Ruscomán. Sligach. Béal feriste. Bailach fé. Bun cranacha. Cashlán an finne. Na cealla beaga. Cion caslach. Inish Kehlan. Lefer. Letter Cannon. An Oma. An Clucán Lia. Na Diri beaga. An Fáil Carach. Guidóir. Gurta Hurke. Ran na Ferste. Béal an Vurid. Cashlán an Warrig. An Choc Dóche. Cathair na Mart. Baile na Hawan. Carna. Cosla. An Cathrú Rua. Kilciarán. Curnamona. Na Ferbracha. Indrawan. Inish Mian. Inish Ear. Inish Trower. Russaville. Rusmuck. An Spidale. Tirania. Baile átha Iria. Cashlán an Chomer. Cool an Tudara. Drihid átha. Dún Dalgan. An Tinvermór. Inish Curry. Má Nuad.
an muileangar, an uamh, baile an aspig, Calórne, Clúnmala, Dún Garbhán, Durlas, Lis Túil, Trálí, Baile an Air Téirigh, Curcha Gaoine, an Daingean, Dún Chuin, an Bhuriach, Rin ó Gúnach. Cearc go leor, an bhá, so cad é an tasc inis, so sin tasc a hain déanta, bhí tú ag caint. Tasc go dó, Déan taifead